Сәләм бөтәгеҙгә лә! Бына беҙ яңыса йоҡонан торҙоҡ та завтрак итәбеҙ. Бына колбаса менән бутерброд. Күкәй. Шыйыҡ ҡына ҡарағыҙ. Вообще там где? И бутҡа пшеничный. Тышта капец һыуытҡан. Вообще һыуыҡ. Уже настоящий көҙ. Короче, уже шортиктар кейеп йөрөп булмай. Минең отчим теге ваҡыт әйтә инде миңә, Зәки ағай. Эй, ҡыҙым, ҡыҙым, ти. Аллаға шөкөр, ҡыш бар әле, ти. Ҡыш булмаһа, һин шул шортигыңды сисмәҫ инең, ти миңә әйтә. Ха, точно, шортик кейеп булмай. Наконец-то, дуҫтар, мин косметологка яҙылдым. Килдем городка, косметологка, анау жировиктарым биттә бар бит, шуларҙы удалять итергә. Шул тышта ел. Ох, ҡара. Чистку вообще до этого делали? Нет, ни разу не делала. Нет, ни разу не делала. Бына, дуҫтар, наконец-то мин килдем косметический кабинет үҙемдеке. Әй, косметологка наконец-то килеп еттем үҙемдең ауылымдан. Бына хәҙер теге үҙемдең жировиктарымды убирать итәм. Бына ҡарағыҙ, ана жировиктар. Именно унда ҡара точкаларҙы убирать итәм. Хәҙер минең башыма кәпәс кейҙереп ҡуялар, кәпәс. Мин кейеп алдым башыма кәпәс, хәҙер ятам. Хәҙер минең битемде һытҡыстайҙар. Весь, короче. А что вы мне будете делать-то? Чистку. Чистку. А что за чистка? А чё? Посмотрим сейчас, комбинированная. А, ну ладно. Но это не больно? Нет. Точно? Ну ладно. Вы про нос вообще-то мне тоже так говорили. А мне больно было. Битемде ҡыралар, ҡарағыҙ, мына. Ана весь, короче, әлләмәкәйҙе ҡырып сығаралар. Теге, ни, бысраҡ кожаны микән? Короче, скраб һымаҡ. Ана, әлләмәкәй һылайҙар ҙа, яна ҡыралар. Бына, дуҫтар, нисек жировик удалять итәләр. Энә менән тишәләр ҙә, шунан һуң һыталар. А, ой, капец. Ой, дуҫтар, капец ныҡ ауырта. Ысын әйтәм, ужас просто. Еще ныҡ күп минең биттә алар. Күҙ эргәһендә капец ауырта. А! Үләм. Дуҫтар, таксист Фанат Шатунова. Һәр мин һеҙ яныма бергә йырлайым. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Эй, нимә ҡотоң остомо? Азалия космонавт. А я иду, шагаю по Уфе. Ла-лай, ла-лай, ла-ла-ла-ла. Ла-лай, ла-ла, ла-лай, ла-ла-ла-ла. Ла-лай, ла-лай, ла-ла. Короче, Азалияның тешенә снимок эшләнеләр. Дуҫтар, һеҙ күрһәгеҙ, нисек Азалияның ҡото осто. Беҙ бында, ни, Азалия менән решили городҡа күсеп килергә, йәшәргә. Потому что көн дә городҡа йөрөйбөҙ ҙә йөрөйбөҙ эш буйынса. Күпме аҡса китә юлға, шуға решили городҡа күсергә, йәшәргә. Эҙләйбеҙ хәҙер квартира. А меня не спросили. А меня не хотите спросить? Шаяртам, конечно, шаяртам, дуҫтар. Но на самом деле, ысынлап әйткәндә, городҡа күсеп килә башланы. Почему-то, белмәйем почему. Ну, потому что бөтөн эш буйынса беҙ көнө-төнө ошо городҡа йөрөйбөҙ ҙә ятабыҙ. Ваҡыт әрәм итеп юлға. Сәләм. Попались. Кто кусался? Ох, бында бына Розалияның собственный магазин. Эйвен тип атала, ҡарағыҙ, дуҫтар. Нимә һатаң? Эйвен һатаңмы? Всегда милая одежда. Ишеттегеҙме, ҡәҙерле подписчиктарым? Бына Розалия үҙенең собственный магазинда үҙенең кейемдәрен кейеп ҡарай. Давай, давай. Һин минең героиня бөгөн. Аҡсам булмағас икән, күтемдә килеп килеп йөрөйһөң. Бар, китайскийҙа кейен. Аҡсам булмағас. Сис бар, бир бына. Ҡара әле. Аҡсалар юҡ, ишемдә килеп йөрөйҙәр күттәре. Сис давай күлмәкте. Китайскийҙа кейен. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Хәлдәрегеҙ нисек? Мин килдем тренировкаға. Тишек носки менән. Что-то носки тапҡаным. Әллә бындай бер носки алғанымы? Тишек. Носом вдох, ртом выдох. Судя по всему, она качает лицо. Тартырған бындай инструмент бында бар. Ошайтып шул ҡашайт. Ошо ниҙәрҙе, типа ни. Күкәйҙәргә оҡшаған. И мотор камера. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Расслабляемся. Приехали.